Esaki ta un aña kaminda ku nos lo tin diferente job fair, manera mi a bisa anteriormente. Nos ke hasi ku tur e proyektonan aki, hasi nan proyektonan huntu ku e kompanianan, pa asina nos tambe tin un inzage den e proseso, no? Pasobra ku hopi biaha bo ta haya ku e kompania ta ta buskando hende riba su mes, e mes ta post den su su medionan sosial, su website, online, pero den e kaso aki e diferensia ta ku nos ta hasié huntu ku nan, pues e vakatura ta wòrdu entregá na DPL, e screening ta sosodé na DPL i konsekuentemente e ora ei DPL tin ku haya un kontesta tambe riba kada un di e personanan ku ta bin solisitá na e kompania kiko ta e resultado di nan solisitut. Pues esei ta hasié diferente i p'esei nos kier hasiele den e formato nobo aki, kaminda ku nos tin mas enzage den e proseso ku nos ta manda hende i kisas manera di bisa bo no ta tende nada mas. Anto e ora ei den e sistema nobo aki di job fair, DPL ta hunga un ròl hopi mas grandi kaminda ku nos ta sinta letterlijk e mesun dia ku e mesun hendenan di e kompania i nos ta haya feedback di biaha òf den transkurso di dianan si e persona ta wòrdu tumá òf si e persona ta haya un di dos entrevista. Tin hopi vakatura, últimamente nos tin asta un oumento den nos lista di vakatura di kompanianan ku ta aserká nos, ku ta buskando hende pa traha. Esaki mes ta un ehèmpel di nan. Ibero mes ta un kompania awor aki ku lo tin masha hopi vakatura mes disponibel. Meneer a bisa den tur ramo. Pues si bo si bo por analisá den e último lunanan bo por bisa ku tin hopi vakatura, pero no tur biaha bo ta haya hende ku ta interesá pa yena tur e vakaturanan aki. Anto p'esei tambe un biaha mas nos ta hasi un yamado tur esnan ku no tin un trabou, pasa un rato, puntra, haya informashon, e no ta kosta nada, e no tin niun kompromiso mará na dje. Nos sa tambe ku tin hende ta bisa, Bo sa, nunka mi a traha den e sektor ei. Bo no sa nunka, purb'é, bin, buska informashon. Kisas e ta algu ku bo ta bai purb'é i bo ta hay'el e leuk i ku bo ta krese den futuro, bo ta traha un kariera riba e posishon di hotel. Dus, p'esei un biaha mas nos ta hasi un yamado tur esnan ku kisas no yegi traha den e sektor òf ku no yegi bishitá nos, nos ta hasi un yamado, bin bèk serka nos, registrá bo mes i pone bo mes disponibel pa traha. Na momento ku bo ta registrá na DPL, nos semper lo por yamá bo pa un trabou. Hopi biaha bo ta haya hendenan ta bisa, sí, mi no ta haya trabou, pero nan no ta registrá na DPL. Durante e ultimo lunanan tambe nos a bin ta hasi un yamado na tur nos klientenan ku ta den sistema pa wak si nan tin trabou. Pasobra hopi biaha un hende ta bin DPL, e ta registrá i despues bo no ta tende nada mas di dje. Ora bo yam'é, e ta bisa bo, No, mi a haya trabou kaba. Anto e ora ei nunka el a notifiká nos ku el a haya trabou riba su mes òf otro kaminda ku nos no a mand'é, òf bo no ta tende nada mas. Anto esei tambe nos a bin ta hasiendo un limpiesa den nos sistema. Konsekuentemente tur e hendenan ku tin un trabou nos ta saka nan e ora ei for di sistema.